Bo khe chini South Hailakandi Assam, Bru Hills region ni Khosing Temo Hakchempara. Boro wo khe chini bo ang phaiyong ni nouh kham thanng mi bo thane hor ni 2ta 3ta ni somoi yo kham thanng mi hing ye khupo mai ou, abo mai ye chung bo zaga wo ground report khe ni phai ou. Khe phaimo ni deing yo no bung bagra ni je no pho bre bre khe khamphi, bre bre khe souhphi, akhe bini joto suh je kma jama khamphi thanng ha, abdi rao sa sungmo ma rao nrao joto srai srai khnamai nai bini mkhu ni deing yo. Khe bo nouh huh khammo ni bsing yo nini kma tma kham thanng ha la abdi rao sa sa nara di. Khe NRC khamo document khebu, khe ration card, are ong khe job card, are ong khe PAN card rao, Aadhaar rao. Bank passbook, smart card. Khe rangkho poicha rao le bsa khamphi? 10-15 hajar se. 10-15 hajar rao le kaha thanng mane khammo. Acha, khe bo nini joto suh bo nouh kham phuh wo ni somoi yo le nrao le bipot mai ye asuh kha tong sungmo deing yo no bung khoba khochi chini jati baithang rao no pho bung khoba khochi je uaingsouh ye je ri ni hingma rao no le bung uaingsouhma saing ou, khe boro ni bsing le je naisao ye nuhsao ye tongnai rao. Khe scanner rao pho no ri tongnai bini muha document rao kroi kham tha, aini nijer ni scanner ang ri nai joto no, khe boro ni bsing yo being khoba khochi je nangkhruhnaima, abo rao no joto no pho nangkhruhmai khe hing ye joto no pho pal saing ja ou bung. Abo ma to chung thanng ye jemne se chung thanngnai nang ou hing ye chung khaphang choungmai ou. Ma hingmo khe, thaohsouhmo, nangthaohmo chini document. Chung boro India Bharot wo chung tongna ksung ha wo chini baoh panda tma jat tma document nang hingmo ma no chung joto snamlaipai tongmo ni bsing yo. Bini dui bodor sa wo ro chung bung siruh ya man khe ye loh khamsing thanng ja ha. Abo chung sorkari ni hoite deo chung report ri ni tini choung tong ou. Bini Aadhaar kham thanngmo, ration card kham thanngmo, voter ID kham thanngmo, hing khe NRC kham thanngmo ma chini sathaima chung sathai jora wo chung saro naima chini tini yo chung khaphang chounglai tong ou. Abo chung ri ya naima chini nangnai hing se khaphang choungmo mani chung abo dei khe chounglai tong ou. Khe boro chini loge tre chini para ni bisisto houhgra kaham rao thanai. Hing khe boro chini area wo ni tre houhgra kaham rao chini sahka taoh wo naisao tongnai. Abo dei khe naisao ye chung thana wo bo keha ni nouhkhong kham thanngmo ni document no chung brekhe tuikhouh la manaima, abo khaphang no choung ye chung tuisalai no panda wo chini buskang wo houhgra rao, houhgra kaham rao naisao tong ou. Taoh bo chini bo ground report laphai khe chung thana wo thanngkhlai naima chesta onglai tong ou. Akhe ata taoh nini sning rungmung sisa sanhara di nini para mung, akhe nung daito tui ye majama daito tui ye tangphi tong. Ang khe district khebu South Hailakandi district, khe chini Khosing Temo khebu Bru Hills region no ni, para khebu Hakchempara, mung khebu Norosing Reang hing yag ou, khe taoh wo ang samung tui ye tangma tongmo khebu Bru Hills Protection Committee ni president hing ye tuidul tongra di hing ye, chini area ni houhgra kaham rao bai tuitheri temo abo pod wo tui ye tangma tongja ou ang khe. Do, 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 khakchang ha. Khe joto Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo khupokta the the ni nang buskang wo sa ni hing ye ma phaimo khe bo se. Bo lai thanai hor wo, hor ni horja hor baohlai yo. Chini Bru Hills region no Khosing Temo Hakchempara hingnaima abo para ni takhu keha ni nouh kham thanng mi, bini mmung khe Amitabh Reang. Hing khe bung horja hor baohlai yo kham thanngmo ni baoh wo muha pho manoi, rangkhau poicha bung se ni jugamo, abo rangkhau poicha je khokho ni tongmo pho no mairuh ya. Akhe bini document rao pho no aboro toingmo, bini khe nouhkhong ni ka ou, nouhkhong ni kamo ni sing yo bai misung nouh wo toingmo ma, abo ma khe joto je aro tma tong, mai hing di, mui hing di, tre je bung bini nouhkhong khachamo tma tong, aboro lo kham khohpai thanng mi mairuh ya, je bung chumo zaga wo je tongmo ri chum abo suh jora mairuh ou, aro mi bung maha pho mairuh ya khe ye tuikhuh bahcha di khe ye, sorkari bai sni yamo lekha kma tini abo dei rao pho no khamsing khaoh thanng ha, aro mi abo on the spot wo thanngkhaoh ye loge loge chini Bru Hills region wo ni president, YBA ni bromnang Chomendro Reang bung thanngkhaoh ye ground report rao la ye, aro khamnaiha bai brekhe brekhe kham thanng mi, abo dei rao bung kaukma kasthaoh khaoh ri ye sung ye phai ha. Khe abo nrao no video rao ang phnuh ye ri nai, khe khammo pho no sisa video rao phnuh ri nai, hing khe joto je maya khatung tongnai rao bini baoh wo khoba khochi nang di nangkhruhmai nu hing ye nang buskang wo video tuibi phai mi se. Bo nangkhruhman kaukma rao le video snam khe nangkhruhnaima, video snam khe nangkhruhnaima, nrao joto pho no nai ye naislehpai thanng khna, khnaslehpai thanng khna, are hing phi pho ha ktorma wo le nangkhruhpai pho no lamai ya, are hing phi pho je maya khatung tongnai, 60 ni ching yo keha jora de nangkhruh nu, 100 ni ching yo keha jora de nangkhruh nu hingmo ma video snam ye ma ri mi se, aro mi nrao wo video clip rao no nai tongnai hing ye nrao no yaphang chim chu daoh souh ri ye nai nai hing ye nrao no ma kaba ou, aro mi joto no khakchangmo hambai yaphaih ye, khakchang ha aini video nai tongmo ni baoh wo. Ang no nrao asuh nrao support khemo ba se asuh ang kchu wo kamai ou hing ye asa khe ou. Joto ang no asirbad ri ni ongthou, joto no khakchang ha. Khe khna phna joto je nai tongnai rao, khe taoh wo khe chini bo Hakchempara branch ni mane unit ni president bini thing yo ang kaukma thaiha thainoi bung no, bung le kma samchu phi bini thing yo sisa ang sung nai nai no joto nai ye, sisao mai nai bung kaukma samo rao. Are joto chini join phainang rao sahka wo ma kaba phi ou, aini sning rungmung khe Hakchempara ni branch committee ni president, mmung khe bo Jormejoy Reang hing ou. Are tini haichouh ni keba 3ta keba 4ta ni somoi yo, jokhon ni khupo khna khe, bo Kormompha ni nouh. Bsa mung khe Kormompha, mmung khe bo Omta hing ou. Bini nouh se kham thanng phi ha le. Ni jokhon ni khna khe, phai ye uposthit chung onglai phai ha. Bekhe khamphi thanng ha, bekhe khaphi thanng ha hing ye bagra no statement phai lalai phai mi. Tak samo bagra khebu tre khongha no o thuphi ya tong mi. Hing ye bagra khebu sa ou, aboro taoh wo chung grasri phuh lalai tong ou. Aro mi sisa ni para khongha bipod totomo le joto se tophi nang khna tong, mo bai chung joto ro wo kthumlai phi ja ye. Boro wo bung no brekhe khe khe ongphi nai, brekhe khe khe ongphi nai hingmo ma rao chung kaukma kaukthe taoh wo choungsa lai ye. Hai khe ma tonglai ou. Aro mi chini Bru baithang le chámo ni sahka kha le phaiphi si ya, bipod toi dei tomo ma se phaiphi si ou, hingmo ma khaphang rao no chung joto chounglai ya khe ongphi nai le hing ye taoh wo chung akhe chounglai tong ou. Acha, khe srai se khnamai khna, taoh bo